Ahut pen ke ingho ta thorse ta chu ingtungtung mati di. Lasi pini akethor aphansi chotun ponji pulo. Lapen nelitum along ke hithi Tuesday arni si kangni ni mati di, amatsi hedi laso hithi rui ta han chepho phephe, amatsi hem along han lahai ke doveklo, hanserong, bhendi, hipi, lahai han ke dodo mati di hem along ke. Lasi pini abang ke hem along aphansi kilik pon si nangthan nangche-share pon iklo jo. Nonsi kepathe saide lang he, lake hipi kilir pu ya hedi, laso hipi lo ding o, laso hipi hedi, bonsita non abang ke neli ke la thepenang nang si kilik ponlo, lapen birik, lahai lo pini selam pon pu hedi, lapen hanserong ta kechenglik da, mene vedam elo hanserong ta lang non jo. Lake hanserong kardi pusi pupo bon hedi. Athe non nangklang, hithi along nangklang hanserong ke ekdom pangphar et elo mati di, mane athe do et elo mati di, nonsi kepangphar lang la netum along apot abang ke jo. Amatsi non abang ke ketun ponpo pulo, ahut pen ke ingho ta thorse ta chu ingtungtung, ok ahan chu-ong the hedi. Amatsi non abang ke laso aphansi chotun ponpo pulo. Nempo dolo, menthu dolo, lapen hem along hipi, bhendi, thichi, birik, lahai ta hedi, cham pon thailo, lep pon thailo. Lapen hedi hanserong aphan ketun neli ke, lake cheng hanserong hedi langdungde pen pangjir et lang, ingti pipo anke la hanserong hedi, mix et po anke kupchek po. Lason pulo pulote hedi, ingjir daprang titi, anke alangdung pen tunlo pulote hedi, asapso apak do ham nang nang ason titi. Athe pipo lo mati di, hala ke alang pen pen lo mati di. Anke hanserong non, hanserong ke mane angpang hoi apor lo mati ingjir daru o. Amatsi lason lo pulote di, non neli ketun a-process ason pulote hanserong abang ingjir dapche titi so. La pangjir et pen hedi, anke la neli kecheng up elo hala extra hedi, bhendi, hipi, birik lahai hedi, mane kopima chokoni aseng hedi, extra up elo, anke up et pen non la hanserong along neli dung un phelo. Mane ahan alang ta varvedetlo hedi, ke-up alang hedi, lapen pensi dak up ponlo, lapen dak menthu ta pidunlo hedi. Nanglitum ke kosonsi chotunlo, anuttin ketun ta hedi mane kaprek kaprek style lo, adhok tumi jangthu pen ketun ta do, neli abang ke jangthu pen tun ponpe, hanserong abang ke hedi kalangdang si tun pon pon kan ta menthu pen hedi. Anke dak nempo ta neli non amatsi pidun dalo. Non pidunlo pulote hedi nempo along pen ta ajangthu dodo mati di, laso jangthu nangchon daprang po anke kethor abang komchet po jalo hedi. Lapen non abang ke karklok kelang miso kali. Arklok bok lo hedi, kup kilo neli laso aphan ke su thak po mati di. Lapen ladak hedi lang-ok aduk so do, ba ok akreng do, lason hedi jokdun meme lo. Bonsita hedi non abang ke neli la ahan parvo pensi tun ponpo pulo hedi. Athe ahan lahai pen, anke la alang pathep hokpo, lalo jo. Non abang ke ahan men elo, neli alang pathep hok anlo. Neliphan ke chomepiklo laso ahan hedi. Nanglitum ke kosonlo, laso recipe nangli ningdok ma, ningdok pulote than pachini pon iknon de. To tangte, kardom.